Tu veux que je te raconte? Cargo. Cargo de Adèle Tarréel et Jérôme Perrin. Cette nuit, je suis l'oiseau blanc, le goéland. Je m'élance, je plane au-dessus de la mer. Les embruns s'engouffrent sous mes ailes, tout est léger. Mon ombre fidèle glisse sur les flots. Et tout d'un coup, je le vois. Il s'arrête et embrasse la mer d'un regard. J'ai du mal à le reconnaître avec ses épaulettes dorées. Il est si petit devant ce vaisseau. Le navire grince. Il quitte la côte dans un grand fracas. La proue vers le grand large, il fend maintenant la mer de son imposante carcasse. Je lutte contre les vents. Je dois rester dans son sillage. Où va-t-il? Quand reviendra-t-il? Je suis tout près. Je l'aperçois, les yeux fixés sur l'horizon infini. Un groupe de fous de bassin survole le navire. Ils m'observent en ricanant. Un oiseau comme moi n'a rien à faire si loin des côtes. Qui est le plus fou ici? Petit à petit, le ciel s'obscurcit. D'un coup, il se déverse sur nous. J'ai peur pour lui. L'océan s'abat sur le navire, le fait chuter dans ses creux. Battu par les flots, le navire tangue mais ne sombre pas. La mer l'épargne. Elle se fait huile. Le jet d'une baleine, puis le calme plat. L'homme descend dans les étages de son château flottant. Les autres attendent, puis il se sourit. Le vaisseau repart. Je l'observe à travers le hublot, mon capitaine, bercé par les flots. Je dois veiller sur sa nuit. Puis, un jour, l'odeur de la terre. Un brouillard épais nous enveloppe désormais. Le navire n'avance plus. Il retient son souffle. L'ancre plonge dans le ventre de la mer. Plus rien ne bouge. Le silence. Longtemps. Un petit bateau transperce le manteau de brume. Une femme a rejoint le monstre. Elle entre dans la cabine. Elle sourit et s'installe aux commandes. Le vaisseau vrombit. L'ancre remonte et le brouillard nous ouvre un chemin vers le port. Le monstre d'acier s'approche, tourne lentement et s'amarre en douceur. La senteur des algues, le soleil, le rire des mouettes. Des hommes crient, des bras de fer se déploient pour attraper les briques, les bouger, les changer, les ranger, les charger. L'homme est ailleurs déjà, du vague à l'âme. Il fixe la mer sans ciller, comme pour mieux l'apprivoiser. Quelques heures plus tard, au cœur d'une nuit d'encre, le balai de métal cesse, le cargo manœuvre, il repart. On ne distingue plus la mer du ciel. Au lever du jour, je le retrouve sur la proue. Il laisse le vent fouetter son visage. Il rêve peut-être. Je m'envole vers le grand large. Cette fois, je quitte le navire. L'horizon s'offre à moi. Quoi qu'il m'arrive, mon cœur bat de son sourire. Bonjour, mon chéri. Je suis là.